Herkese merhaba, ben Özkan Acar. Bugün Urla Kalabak Mahallesi'ndeyiz. 2500 metrekare arsa içine konumlandırılmış arkamda gördüğünüz bu özel mülkün detaylarını alt tarafa bırakıyorum. Bu videoyu hazırlamamız için bizi konuk eden ve müsaade eden Nezer Gayrimenkul Gökhan Üge ve mülk sahibimiz Berk Bey'e çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız turumuza başlayabiliriz. Evimizin tanıtımına başlayabiliriz. Sitenin içine girdiğiniz an itibariyle sizi sağlı sollu yemyeşil ağaçlar karşılıyor. En fazla çam ağacı ve zeytin ağacı gördüm ben. Şöyle bir bahçeyi gezelim isterseniz öncelikle. İçeride olan klimaların tamamının dış ünitesi buraya kurgulanmış. Şurada hemen bir bakıcı evi var. Tek katlı. 1+0 şeklinde. Bahçesi 2500 metrekare. Şöyle aşağıya doğru inelim. Hangi ağaçlar var? Onlara da bakmış oluruz. Palmiye, zeytin, bir tane kayısı ağacı görüyorum şurada. Zeytin ağaçları da yine köklerine baktığımız zaman bayağı eski duruyor. Bir tane nar ağacı buldum burada. Evin tamamını gezdiğimde aslında ev sahibimizin keyif ortamlarını bayağı detaylandırdığını gördüm. Burada bir bahçe kamelyası var. Bahçe partileri için güzel bir bar yapılmış. Masif ağaç, kütük. Çok hoş gözüküyor. İçeride mermer ve dolaplar çelik. Paslanmaz çelik olarak kullanılmış. Burada tamamen profesyonel bir batarya var. Yani bu bataryayı otel ve restoran mutfaklarında görürsünüz genelde. Kamelyanın içinde ya dikkat ediyorsan kullanılan ağaçlar falan olağanüstü yani. Gerçekten çok iyi. Normal şartlarda bir kamelyanın yapımında bunun 1/3 kadar bir ağaç yeterli olur. Ama burada estetiğe çok fazla özen gösterilmiş. Çok da güzel olmuş. Şöyle havuzun yanına doğru bir inelim mi? Havuzun etrafı gözükmeyecek şekilde limon servilerle çevrilmiş. Buradan baktığınızda havuzun olduğu yeri görmüyorsunuz. Çok güzel bir havuzumuz var. Hemen hemen buradan 9 metre, buradan da 5 metre diyebilirim. Geniş, bir tane de şuraya küçük çocuk havuzu yapılmış. Ve jacuzzi sistemi var içinde. Jacuzzi motorları var. Çok iyi. Evet. Yerlerde traverten kullanılmış. Havuzun etrafındaki taş çalışması Urla taşı. Çok güzel bir görsel vermiş buraya. Burada bir havuz evi yapılmış. Buraya da bakalım. Yine aynı masif ağaç kütük. Burada da muhtemelen otururken, güneşlenirken falan kullanmak için koyulmuş. Burada bir detay göstermek istiyorum. Elektrikli tente var üstte ve aynı zamanda altta güneş şu anda mesela karşıdan buraya geliyor. Oturulmayacak halde yani. Tenteyi kapattığınız zaman bir gölgelik haline getiriyor burayı. Gölgelik görevi görüyor burada. Dolayısıyla havuzun başında oturmak için bir alan olarak, evet şu anda burası çok güzel gölge oldu. Az önce rahatsız edici bir güneş vardı. Ve şöyle de düşünebilir misin bunu? Burayı komple bir sinema perdesi gibi. Değil mi? Buradan projeksiyon ve akşam havuz başı sinema partileri. Hadi evimizin içine doğru. Evin dışını gezdik. Biraz da içeriye bakalım.
Genelde siyah taş kullanılmış. Dikkat edersen şimdi birazdan merdivenlerde de göreceksin. Kapı duble. Gayet güzel. Evet, içeriye girdiğimizde sol tarafta bir lavabo var. Burada portmanto yapılmış. Lake kapak kullanılarak sağlı sollu 2 tane portmanto dolabı. Burada da güzel bir lavabo var. Lavabolarda genelde Grohe kullanılmış. Şu anda piyasanın en iyi markası diyebiliriz Grohe. Aynı şekilde Vico elektrikte çok başarılı. Siemens, Vico bunlar çok başarılı. En güzel özelliklerinden bir tanesi İsmail, direkt tavan tipi klimayla salon ve mutfağı tamamen soğutma sistemi kurmuşlar. Yani Hiç bozmuyor, çok şık gözüküyor. kesinlikle, kesinlikle. Açtığın an itibariyle biz geldiğimizden beri burası gayet serin yani. Evet, burası mutfak. Siemens ankastre ve mikrodalga fırını hemen karşıya, alt alta. Burada bir Siemens bulaşık makinesi ve gizli kulp, mutfak dolapları. Aa, bu çok güzel bir detaymış. Bakar mısın? Evet, içeride çatal bıçak çekmecesi ayrı geliyor. Bir de fasulye denilen bir sistem var İsmail. Şöyle köşeler için bu. Buradan çekiyorsun ya. Buradan böyle bütün ölü köşe alanı kullanabileceğim fasulye gibi. Aynen, tel geliyor. Daha kullanışlı. 15 parça mutfak dolabı var burada. Şuraya bakar mısın? Baharatlık. Çok güzel olmuş. Aynen öyle. Bir de şu renk ve şu rengin uyumuna bayıldım. Olağanüstü bir seçim. Burada granit kullanmışlar. Yine uzay grisi renginde. Şu cam detay da biraz böyle o soğuk ahşap ve taş dokusunu kırmış. Biraz modernize etmiş. Çok hoşuma gitti benim. Evet. Buradan direkt balkona çıkabiliyorsunuz. Az önce fark ettim. Bazen mimarlar bunu düşünmüyor veya düşünse de müteahhitler uygulamıyor. Böyle bir terasınız oluyor ama bahçeye inmek için 3 tane merdiveniniz olmuyor. Bu sefer oradan dönüyorsunuz böyle komple evin tamamını dönüp sonra bahçeye ulaşıyorsunuz falan. Şu detay çok güzel. Merdivenden hemen bahçeye, kamelyaya, hatta havuz alanına inebileceğiniz, mutfaktan erişim sağlayabileceğiniz bir balkon mevcut. Salonumuza bakalım. Bir detay göstermek istiyorum. Az önce senin de imtihanın oldu bununla. İsmail'e baktım, Temin şöyle yapıyor falan. Dedim bir saniye. O öyle değil. Aynı şeyi ben de yaşamıştım. 2017 veya 2018'de. Bu evet. Vinsa'nın Volkswagen serisi normal PVC'lere göre hemen hemen 2 kat daha maliyetli. Ama şöyle vasistas görevini gören bir açılış özelliği var. 2017-18'de çok tutulan bir üründü. Tabii artık Linea Rosso'lar çıktı. Alüminyum doğramalar. Onlar daha rövanşta. Bence Soykan şimdi buraya bir kale, buraya bir kale maçı yapalım yani. Halı saha arıyordun Temin Soykan. Ya bu nasıl bir salondur yani. Olağanüstü bir salon var. Soğutma sistemlerimiz çalışıyor. Tavan tipi. Aynı şekilde ısıtma olarak da kullanabileceğimiz burada bir şöminesi, kış günlerini güzelleştirecek bir şöminesi mevcut. Elektrikli panjurları ve az önce gösterdiğim gibi elektrikli tentesi var. Burada da yine güneş kırıcı özellikli bir açılır kapanır perde var. Dış cephede normal sıvanın haricinde ahşap görünümlü bordeksler kullanılmış ve çok güzel bir detay vermiş buraya. Yerlerde laminant görünümlü, ahşap görünümlü seramikler var. Yine aynı şekilde içeride laminant ahşap görünümlü seramikler döşenmiş. Güzel sıcak bir görüntü veriyor içeriye ve döşeme tarzları çok hoşuma gitti. Bunları normalde
düz yapıyorlar. Çok fazla bir estetiği olmuyor. Geçişlerine bakar mısın İsmail? Bak buradan birleştirmiş, gelmiş. Öteki taraftan da yine aynı şekilde o simetriyi tutturmuş. İçeriye bir derinlik kazandırmış. Sadece o döşeme tarzıyla bile çok efsane bir simetri kazandırmış. Üst kata çıkalım mı? Merdivenlerde Star Galaxy mermer kullanılmış. Merdivendeki korkuluklar ahşap olarak kullanılmış. Ve aydınlatma olarak 2 tane cam detayı var burada. İçeriği tamamen aydınlatmış durumda. Burada yine bir cam detayı var. Şu basamağa dikkat et. Şu jalezili cam detayı çok yakışıyor. Ben camlara çok yakıştırıyorum. Olağanüstü gözüküyor. Evet. Burada ebeveyn banyolu bir odamız var. Yine yarım açıları bir cam yapılmış. Burada bir tane güzel, kibar bir lavabo ve banyo var. Odalarda Toshiba klimalar yapılmış ama asma değil, biraz daha eski tip bunlar ama gayet yeterli. Şu detay çok hoşuma gitti benim. Ya içeriye rustik bir hava katmış bu modernize görüntünün içinde. 2 tane kapak şu odanın kaderini değiştirmiş diyebilirim. Çok hoşuma gitti. Olağanüstü bir görüntü. Yine aynı şekilde o modernize hayatın içine bir renk katmış şu ahşap ve eski tip korkuluklar. Burada da var aynı detay. İlk çıktığımda burada gördüm onu. Çok hoşuma gitti. Yine burası çamaşır odası olarak kullanılıyor sanırım. Çünkü çamaşır makinesinin giderlerini falan yapmışlar. Buralara da yine işte çarşaf, nevresim falan filan onları koyuyorlar anladığım kadarıyla. Oranın devamı burada. Ya o kadar çok dolap yapmışlar ki yani hani ortada bırakabileceğiniz bir eşya yok. bu çok güzel bir durum. Her yerde dolap var yani. Hele bir de şimdi Bodrum katına ineceğiz. Orada da elinize attığınız her yerde karşınıza dolap çıkıyor. Burada yine rustik görüntüyü korumuş. Panjur görüntüsü var ya şunlarda. Çok klastır evet. Burada yine nazik, kibar bir banyo var. Özellikle tavanını çekmeni istiyorum. Evet, aydınlık bir görüntüsü var. Gün ışığı içeriye geliyor. Ve akşam yattığınızda yıldızları seyredebileceğiniz bir yatağınızın olduğunu düşünün şurada. İlk geldiğimde bu odayı onu düşündüm. Burada yine bir pencere var. Havuza bakan ve jaluzi detayları şunlarla çok güzel bir kombinasyon yakalamış. Tabi buraya yatak yapabiliriz. Onu bir yere koyalım ama esas yatağımızı koyacağımız yer burası. Yatak başlıklarımız burada. Şuradan balkona çıkış yok değil mi? Yok. Hayır. Tamam. Ve çok aydınlık bir oda. Çok keyifli bir oda. Burada çok keyifli bir teras yapılmış. Duvarların arasındaki şu cam detay çok böyle rahatlatmamış mı burayı? Aynı zamanda yerde yine o ağaç desenlerinin devam ediyor olması. Siyah, cam, ağaç, beyaz böyle ya olağanüstü ya gerçekten. Evin içine girdiğimdeki ilk tepkiyi hatırlıyor musun? Nereye geldik? İşte o. Olağanüstü bir şey. Gerçekten evin mimarlarını tebrik ediyorum. Çok güzel bir çalışma yapmışlar. Yine burada Star Galaxy detayları. Şu taşın ismidir Star Galaxy bu arada. Pencere podyelerinde ve duvar üstlerinde Star Galaxy taş kullanmış. Bir de merdivenlerde gördüm aynısını. Yine 2015 ile 2020 arasında en fazla kullanılan taştı Star Galaxy. Özellikle mutfak tezgahlarında çok fazla kullanılıyordu. Şunları kapatalım mı İsmail? Evet. Şimdi size
bir sürprizim var. İsmail sence ne? Alt. Bodrum katı. Bodrum katında bizi hep sürprizler bekliyor. Olağanüstü bir havuz evine doğru iniyoruz. Yine benden önce geldin. Evet, burada oraya girmeden önce istersen şurayı bir gösterelim. Sol tarafta, merdivenden aşağı indiğimizde sol tarafta hemen bir çamaşır odası yapılmış. Çamaşır makinesi ve havlularınızı falan koyabildiğiniz. Burası çünkü havuz evi. Birazdan detayları göreceğiz. Bir çamaşır odası mevcut. Burada yine yukarıdaki kombinasyonla antrasit gri, gri taş ve ahşap tonlarıyla bir mutfak tasarlanmış. Çok güzel olmuş. Yani şu özellikle taş detayları, ara taş detayları, tuğla detayları ve şu renklerin birbirine senkronizasyonu benim çok hoşuma gitti. Ada mutfak arada ayrı bir hava katmış. Şu ada mutfağı buradan kaldırdığında belki de şu görseli alamayacaksın. Yine aynı şekilde Siemens Uncancelled Set mutfakta detay olarak devam ediyor. Az önce burayı indirmiştik gölgelik olarak. Çok güzel, keyifli bir gölgeliğimiz var. Harika. Evet. Bir de odalarımıza bakalım. Burada bir tane ortak kullanım tuvaleti var. Güzel. Güzel bir detay. Burada banyo var. Banyoyla tuvaleti birbirinden ayırmışlar. Buraya girdiğinde az önce ilk geldim, baktım. Ya, niye dedim böyle bir şey yapılmış olabilir? Hemen söyleyeyim. Şurada dolaplar, portmanto. Hemen. Burada da ayakkabı dolapları var. Ayakkabını aldığında oturup giyebilmen için zenginlik. Yani bu çok hassas bir düşünce. Gerçekten düşünen mimara, ya yaptıran eğer mülk sahibi ise ona da bir tebrik haktır diye düşünüyorum. Burada hemen havuza çıkan bir oda var. Yine bir tane havuza çıkan odamız burada. Misafir odası olarak kullanılabilir. Aynı tasarım dolaplar burada da bulunuyor. Ya şöyle söyleyeyim, az önce söylediğim gibi ya o kadar çok dolap yapılmış ki ortada bir şeyi bulman zaten burada enteresan olur yani. Ortaya bir şey atmaman lazım. Bu kadar dolap varken ortaya hiçbir şey atmaman gerekiyor. Burada özel bir detay göstereceğim İsmail. Bak burada da dolap var. Görüyor musun? Ayna var, dolap var. Burası yine havuz odası. Detaya bak şimdi. Müthiş. Olağanüstü. Çok iyi. Çok başarılı. Yani dolap kapaklarıyla banyo ve jacuzzi odası bu kadar iyi kamufle edilirdi. Şu zaten çok moda bu dönemde. Çift lavabo. Özellikle mimarlar çiziminde çok fazla kullanılıyor. Burada bir tane banyo var. Yine burada çok enteresan bir tasarımı olan jacuzzi'si var. Jacuzzi'nin başlığı telefona benzemiyor mu? Eski telefonlar var. Çok iyi gerçekten. Bunu düşünmekte ayrı bir sanat. Emeklerine sağlık. Evet, çok güzel bir evin turunun daha sonuna geldik. Ben evi çok beğendim. Yani olağanüstü detaylar vardı. Sizlerin de aynı şekilde yorumlarını alt tarafta bekliyorum. Mümkün olduğunca tüm yorumları cevaplamaya çalışacağım. Bu tarz videoların gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. En kısa zamanda yeni videolarda görüşmek üzere.